Kan pupa hna chan tuanbia in kan chuahkehnak kan zoh tikah Mongolia ram in kan rak ra i Tibet China ram in Chinlung ah Chinlung chuak kan si Chin ti auh kan si Chin miphun kan si kan miphun min ah Chin mi Chin fati kan si Tu cu phun min ram min tlang kan i dang Lai Mizo le Mara a subawm u le nau kan rak si Zo Kuki le Thado Khomi chaw vialte zong lungthin khat Sulkhat chuak lawngte kan si al awk ṭha lo Kan tuanbia zoh ah Chin kan si miphun miphun khat unau kan rak si Chin mi kan si. Sihmanhseh tu ah cun ram kip ah kan phan kan i ṭhek dih hna i kan um cio hna i miphun khat sinak lungput cu a tlau hlei lo lungkhat in ṭuan rel ṭi cang a cu cang Unau hna ho Lai Mizo le Mara a subawm u le nau kan rak si Zo Kuki le Thado Khomi chaw vialte zong lungthin khat Sulkhat chuak lawngte kan si al awk ṭha lo Kan tuanbia zoh ah Chin kan si Lai Mizo le Mara a subawm u le nau kan rak si Zo Kuki le Thado Khomi chaw vialte zong lungthin khat Sulkhat chuak lawngte kan si al awk ṭha lo Kan tuanbia zoh ah Chin kan si miphun miphun kha unau kan rak si Chin mi kan si Miphun miphun kha unau kan rak si Chin mi kan si. Kan pupa hna chan tuanbia in kan chuahkehnak kan zoh tikah Mongolia ram in kan rak ra i Tibet China ram in Chinlung ah Chinlung chuak kan si Chin ti auh kan si Chin miphun kan si kan miphun min ah Chin mi Chin fati kan si Tu cu phun min ram min tlang kan i dang Lai Mizo le Mara a subawm u le nau kan rak si Zo Kuki le Thado Khomi chaw vialte zong lungthin khat Sulkhat chuak lawngte kan si al awk ṭha lo Kan tuanbia zoh ah Chin kan si miphun miphun khat unau kan rak si Chin mi kan si. Sihmanhseh tu ah. kan phan. Kan i ṭhek dih hna i kan um cio hna i miphun khat sinak lungput cu a tlau hlei lo lungkhat in ṭuan rel ṭi cang a cu cang unau hna. Ho, ho. Lai Mizo le Mara a subawm u le nau kan rak si. Zo Kuki le Thado Kawlmi chaw vialte zong lushin khat Chukhat chuak lawngte kan si al awk ṭha lo Kan tuanbia zong ah Chin kan si Lai Mizo le Mara a subawm u le nau kan rak si Zo Kuki le Thado Kawlmi chaw vialte zong lushin khat Chukhat chuak lawngte kan si al awk ṭha lo Kan tuanbia zong ah Chin kan si miphun miphun ha unau kan rak si Chinmi kan si oh, miphun miphun kha unau kan rak si Chinmi kan si oh, Hello. Ahcun ko ṭha maw? Sile kan cang kan thok hna lai. Pathian dawtnak, zaangfahnak thawngin kan dam i tuzaan tuzing zong Chinlung Media kan rak lang kho ṭhan. Chinlung Media rak kan zoh lengmang tu, kan dohthlennak ah thazaang a chuahtu, caan pek in kan tlang au ah rak kan telpi lengmang tu, hmun kip i ummi nulepa Chin mipi hawikom dawt vialte hna tuzaan zong nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Kan ram dohthlennak a dih hlan hi ral kan dohmi kan tei hlan chung paohpaoh cu ho paoh kan rian cio a si. Thazaang kan chuah ṭi cio a hauh caah tu bantukin tlangau hi kan rak langh lengmang nak a si ti kha nan theih ciami van chim ta ṭhan kan duh i online in a rak kan zohmi zong nih kan zohtu keimah a zoh liotu keimah hrimhrim hi kan ram dohthlennak caah Pathian nih a ka herh ve rih ko caah ka dammi a si timi lungput te he tuzang kan tlang aunak ah nan rak kan telpi cio i kan ralkap hna caah kan miphun caah kan Chinland caah kan si khawh tawk cio in chawva te zong kut samh khawh kan rak i zuam cio nak lai upatnak he kan van in sawm ṭhan hna. Hi kan dohthlennak ah nunnak a pe cangmi kan pasal ṭha nusal ṭha vialte hna kan thinlung chung an um peng a sang bikmi upatnak kan pek hna. Ralram ah kal cuahmahmi kan ralkap vialte hna si hna seh, a kutke tlamtling ti lomi pumcheu bang um cangmi kan ralkap vialte hna zong upatnak sang bik kan pek hna. Cun hi dothlennak thazaang chuahtu mipi vialte nan cungah kan i lawm upatnak zong kan in pek fawn hna i a tangmi hi kan lamthluan te zong ah hin lungrual tein lungkhat tein hohmanh lung i dongh tak loin a cuan lawng i cuan loin kan zapi tein thazaang chuah ṭi lengmang hna usih law Pathian nih teinak a kan pek hrimhrim te ko lai timi kan zumhnak zong fakpi in kan thinlung a chiri ko hna usih ti zong kan van in sawm hna i tuzaan i van kan ṭhutpitu ka hin kan pa kan pu kan bochanmi kan upatmi Pu Solomon caan sunglawi van kan pek i tu zan zong tu bantuk biaruahnak caan ṭha kan van neih khawh ṭhan caah cung zong kan i lawm taktak. I amah belte tu zing hi anmah lei rian biapi ngaimi a ngei i khual biapi taktak mi he ton biaruah ding an si caah saupi kan ṭhu manh lo men lai tu hi i tu zing i kan ṭhut tikah kan i ruah dingmi a tlangpi in pahnih thum a um i cucu van i ruah manh zokzok kha kan van i tim te ko lai. I zeipaoh siah a kan share piaktu kha nan van tlawm deuh rih i hlasak kha van nolh ta ṭhan sulaw hi chungah hin kan zapi tein caan zong a pam nain van van kan share piak ta law kan pu hi ai manh lo tuk caah ramdang biaruahnak luh kan duh ko nain kan ui deuh vak i minung 200 tal nih cun rak kan share piak ta law ti kan duh i ka han kan farnu hana nih hla dawh taktak mi van kan sak piak ta selaw cu chungah cun a kan zohmi 300 kan si a share lomi um lo tein hohmanh rin lo kan zapi te van share ta cio dingin kan van in sawm hna. Nau Chin, nangmah sinah caan kan van in pek. Alo siseh, ujon tampi ka lawm. Kan pu biachim zong an i ngaih taktak lai. Thonghnih 26 ah voikhatnak a kan telpi si i amah van donnak le kan mipi share van hngahnak van donnak ah kan sak ṭheo tawnmi cu van nolh lengmang ko usih law Lairam nih an hlam timi te kha ka van sa ta lai. Lairam. Tuk hi la he hla bia tha bak ka ti mi sina ching kan lawm taktak. Vuichip tlang Rungtlang hei ti bantuk te tlang min zong van chim i la aw te hna timi te hna nang zun tur an hram se kan Chinram dam hlan chung paoh cu an hram ti kha phit lo kha biapi taktak. Tu zan rak kan zoh tu hi kan van than hem ngai minung 400 leng kan van si chol i kan puman bia chim ngai nan ngaih cio lai ti kha zumhnak kan ngei. Nau Chin hla sak chungah rak kan share piak tu minung 100 nan si. Zohtu 450 hrawng kan si i minung 350 cu share lo pin kan um. A pam kho tuk. I tlangau hi biapi taktak mi si. Tu lio cun tlangau hi kan dothlennak ah biapi taktak mi si ve i mipi nih kan pu le kan pa lam biachim mi theih kha biapi tuk caah share kan van in fial cio mi hna si i a share lo mi kha tampi kan um rih caah van share deuh ko sih. Lo biaruahnak ah kan lut colh lai. Tu hi kum thar zong van si kan puman hin cun tu hi kum thar ah a voikhatnak kan van thut ti caan zong si i Chinlung media van thut voikhatnak zong si tu kum ah hin. Cucaah cu mipi sinah chim a duhmi mah nih biachah bantuk le lunglawmhnak biachim zong duhmi tete um i cucu hmaisa ah biahalnak si rih loin mah sinah caan kan pek lai i upatnak he mah na caan van la selaw chim a duhmi paohpaoh zalong tein mipi sinah van chim phuannak van nei hmaisa ding upatnak he kan van sawm colh ta lai. Thla ni 15 kum 2026 chung tuzing bantuk caan caan sunglawi caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ma ṭuanvo neitu Chinland Tlangau kai upa hna zong nan caan vialte nan peknak cungah upatnak kan pek hna, lawmhnak kan nei. Atu i miphun le ram ca tiah nunnak a petu kan ralkap pasal ṭha hna upatnak ka pek hna. Pum tlamtling lomi vialte zongah upatnak ka pek hna i nikum chung 2005 chungah hi vialte dothlennak ah ngeih le chiah chawva he chet tiah a rak ṭangmi unau hawikom rualchan cingla nulepa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha vun chim ka duh. Cun dam le lawm tein kum 2006 an kan phaktertu hika hin kan miphun caah kan i bochan bikmi a nungmi kan Pathian cung zong lawmhnak ka nei. Aa timi caan hi kum 2006 chung si caah hin boruak hi kanmah Chin miphun boruak lawng si loin Kawlram boruak lawng ai thleng lai. Chin miphun zong hi kan i thleng. Kawlrampi zong ai thleng lai. Vawleipi zong in an hmuh bantukin vawlei thawngpang pi zong si tikah tukum kum 2006 chung hi cu kan dihlak tein kan dihlak tein ral kan tuk hau ko ee ti kha vun chim ka duh. Kan mipi hna kan tuarnak le kan ṭah aisamnak le kan ngaihchiatnak hi a sau ko. Naite atu i kum 2005 chung i Christmas hlan in kan i ruah pin ral tuk kan i timhmi vialte byuha kan suaimi vialte kha rawk lakin a rak tuah ve i atu hi Hakha thlan Falam lei ah a rak kaimi an um. Cuve bantuk Tidim lei in si. Kha bantuk Ciantaw lei in khi khi Kankaw i Sakai lei ah a rak kaimi an um tikah kha vialte kan timhtuahnak kha ruah lo pin kan byuha he ai thleng ṭhan dih. Ral tuk timi hi khuaruahhar si. Kan i timhmi pi ai dang. Kan i tuah cuahmah le piah ruah lo pin thil a chuak ṭhan tikah hika hmun ah hriamtlai vialte CNA he CC he CB he i bawmh in ral kan tu ṭi. Kha vialte kha kan i timhmi si lo. Hei ruat ṭhan u law hika i a zohmi vialte CC he CB he ral kan i tukmi kha timh ciammam si lo. Hi tluk kan buai le hi tluk kanmah cio i buai lio ah ruah lo pi hi ting ruah lo taktak in kha kan tuk ti tikah hin hi cu Pathian khuakhan si ti kha kei cu ka hmuh ko. Pathian nih kan miphun hi a za cang a ti hi tin kan i fun i kan tu kan hnulei i atu hi Falam ral kan tuknak hi thla hnih leng si cang. Hmandaw lei kha hei tuak rih u law Tidim lei si rih khi Palewa lei si rih tikah khan CNA hi khi a a thlan cu thla hnih leng hi he chiat tiah a dang CDF bu ca ka chim lai lo. Zeicah ti cun CNA nih a va tuknak a bana piah Tunzang lei Tidim lei si ahcun khika i CDF vialte kha tikhin an va tu ti. Falam lei si ahcun atu bantuk Falam he ai neihmi CDF le hi Kawlram i PDF pawl ceve bantuk khi Magway lei siseh law CNA nih a va kal i Maka lei i Magway lei i ummi CDF pawl le PDF pawl he si. Cuve bantuk khi Palewa lei Mara lei siseh law kha bantuk khan si tikah kan CNA hi atu hi ral kan tuknak hi peh tein ni ni ah ni ni tiang hi ral kan tu i nizan tini thil a cangmi ah hin cun hei ruat u law Falam lei hi a rak kaimi hi zahnih in zathum karlak hi an si. Nifatin te i tuk si ko. I bawh cio si, i dinh si. Khakha a rak kaimi kha ni ni ah ramchung ramleng nan rak ṭannak le thla nan camnak thawngin Falam lei a kaimi cu ni ni tiang ah cun kan kham khawh hna i amah vialte atu hi an rak um cianak hi anmah i an camp An sakhan ka ti lai cu pahnih a lianmi hi kan lak cang. Cun nizan te hna khan cun atu hi an rak kai pah ṭhan lengmang i an bek ṭhan. An a tom i a dang an kai ṭhan. Kha vialte kha va kham lengmang si. Ah, nizan vei tiang ah kha cu a rak kaimi hi kanmah hika in an kah hna i CB le CC fonh in heh chet tiah va kah i va kham si tikah hin Kawl ralhrang hi an thi ngai. Cu meithal zong kan lak i nizan tiang ah khan cun sniper kanmah lei sniper hi an thiam ngai. Anmah i sergeant rank tiang hi an kah khawh hna thi lakin. Takha a rami tete cu takhan bawh i chunzan bawh i takhan kah lengmang. Ani zong cu an bek ṭhan i an i tom ṭhan i a dangdang an kai mah vialte kha orh ṭhan i kah lengmang a si ee ti te kha rak kan theihpi u ti ka duh ko. Hi kan nak chungah kanmah le zong hi World Tour hi nikhat ah hin vui 60 in vui 80 karlak hi vui 60 in vui 80 karlak hi bom hi a thlak. Ruat tuah u law, hi Falam peng te i Falam khuate pawngkam i hi ral kan tuknak ah nikhat ah a tlawm bik vui 60 in vui 80 karlak bom thlakmi hi hei ruat ko u law zeitluk in dah Pathian in kan humhim. Mah ka hin i kahnak ah i kahnak ah hi a thimi tete zong kan um i cawve bantuk hma pumi zong kan um ve. Nifatin bantuk a si. Khattalei ah cun Kawl ralhrang ralhrang pawl hi a thi ngaingai. An nung in kan an tlaihmi hna zong an rak kuat hna. I hma pumi zong anmah Kawl hma pumi zong ka hin sizung ah khan zoh kha si. Kha vialte i nifatin te kan i kahnak cungah a herh bikmi hi cu kuan cawknak hi si ko. Kual cawknak hi si ko. Mah ca cun mi nih ah tangka fanghra te, fangkul te, hleinga te na pek ni hi kuan kuan khat na cawk bak si. Kan caan hi ni cu a biapi ngaimi si. Atu Kawl ralhrang a kaimi atu pawl ta hi kan kham khawh si ahcun atu Kawl ralhrang hi minung an nei ve ti lo. Cu makai a za a rak kaimi kha an kham nai kah tikah an tli tuk ve ti si. Atu i an tlik ka ti duhnak cu Kawl ralhrang khan an chuak. Anmah i bu khan an chuak i an tlik tak hna ti pawl khi nihin ni tiang ah kan theih i nizan tiang khan cun anmah le ah a lian bik min ah senthum taciaci sergeant tiang hi an kah khawh timi kha rak kan theihpi u law ti ka duh. Cu ni ni ah ral kan tuk tikah hin lungthin in kan i cu ral kan tu. Cun hi ramleng i i tutan i kum 2006 chungah hin cun nulepa u le nau hna Chin miphun hi a liam ciami kum 2005 hun hlun vialte kha hi bantuk kan ziaza hi kan i thei pah dih ngawt cang i atu bantuk CB he CC he chettiah ramtang ah ral kan tuk tikah hin i lawm hna usih. I lawm hna usih. Kan miphun cu ka chim lengmang tawn cabuai cung tiah bia kan i ruah i hitin bia kan i ruah ahcun oh aa huami kan um lo. Kan i daw dih. A bikin ralram ahcun i dawt bak si. A kik tuk fawn tu lio caan ah kuak pakhat te men ka daw he. Pakhat le pakhat i pek cio i zuk zukti cio kha si cu. Rawl si zongah kha bantuk ei chel ei lo khawh chel kha si. I atu lio i nili khuasik lio i ral tuk cu a fawi bak lo. Kha kha si caah ni ni kan vawleipi zo zongah ral hi ai tu peng. Kan Asia ram kan pawngkam zo zongah ai tu pah lengmang. Cun kan Kawlram pi zong ah zoh u law Naypyidaw tiang an kah cang. Rangoon Mandalay a kal ciami cu nan a lam kip ah atu hi kah um cang. Cu ve dah nu Tai Tai ne pi ne pi ne cu kanmah EU Tai ta pawl kan si i ral a thawhnak hi a sau cang chim hau lo. Sana nihin ni ah Tai ai timi kup ah hin atu hi an thawng chin lengmang. An ṭhawng chin lengmang. Khakha si caah kum 2006 chung hi cu kei cu ka ruah ko. Zeite maw cin cu kan tei lai. Kan tei hrim lai. Mah ca cun lungdong hrimhrim hlah. Vawleipi zong ah ral a tho i nangmah na hrial kho lo khakha. Hika i Kawlrampi zong ah ral a tho i na hrial kho lo. Chin miphun zong ah ral a tho i na hrial kho lo khakha. Na hrial sual si ahcun a zei zawn dik na rak bau ko tinak khi si. Mi bau ta te na si. Na hrial khawh kha hrial khawh ding si lo. Chin na ti Khrihfa na ti ahcun na hrial kho lo. Chin na ti Buddhist na si zongah na hrial kho lo. Chin na ti Muslim na si zongah na hrial kho lo. Chin na ti biaknak ka nei lo na ti zongah na hrial kho lo. Zeicah hi Chin lenpi hi Pathian nih an kan pekmi si. Hi Chin lenpi zohkhenh dingah Chin miphun nang le kei hi an kan pekmi si. Mah ca cun hriamtlai lawng hi ral do i tawrhlai i revolution tuahmi kan si lo. Thla a cam khomi nu le pa nih nihin ni tiangah ramleng cu kan thei hna lo. Ramchung cu nihin ni tiangah cat lo tein thla a cammi group an tam tuk. A bik in nubu hruainak hi a tam tuk. Khakha si tiah hi thla nan camnak pakhat cio i hriamtlai khomi nih hriam kan tlai. Ngeih le chia in phaisa si. Cuve bantuk he a bu kip nih nan i tong i mino hna nih group tete nan tuah i nan si khawh tawk cio i hika i nan kan rak pekmi kha ral na tuk ve mi bak ka si. Ral na tuk ve mi si. Cu si lo hika i Facebook te na i kha lungthawng u. Nan hnulei ah kan dir nan ti mi te ca hui khat te nan ṭial mi khi ral na tuk si. A chan cu nihin ni ah cun ramchung ram nih a ka kip ah i theih dih cio si. I theih dih cio si caah lungdong hrimhrim hlah u sih. Tu kum chimchim cu mi online hi atu election a tuah. Election a tuah cu uico pakhat khi Ciabu tiah a min an auh i mah Ciabu uico kha mi a seh lamang tiah a min an thlen. Zeitin ah Ciabu a min kha an thlen ti ahcun Mawngphyu an hei ti hnga. Mi a se lamang ruangah mawngphiu an ti. Cia bo le mawngphiu ai thlen bak cu uico ca uico sa ko. Ca ve ve tu mi ong hla hi a tu le tu te hi ti hin a rian tuannak kha ai thleng lengmang. Mi a seh ruangah mi a thah ruangah a sual tuk ruangah ka sualnak hi tiah a min hi ai thlen lengmang sawsawh ka si ko. Atu min Yukopui a tuah zong ah hin Tamara ai ti a lian ca zong ah si si u si cheu a ti a zei lei po ka san a min te ti hu ai thleng si cia bu uico se a hrang mi pa kha a min thlen kha si ko caah amah thotho khi sa ko lai a kawlrampi zong nih kan zum lo vawleipi zong nih a zum lo UN zong nih ca an chuah ko kha an zum hlei lo maka cungah na va zumh sual lai ti kha a pa mi cu si uico cu uico sako a min ai thlen mi ka si mi Aung Hlaing cu mi Aung Hlaing sako a uknak min ai thlen mi ka si ca cun ni ni hi Khrihfa ai timi nih hi tluk an kan that ko mi hi zumtu tha na si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a thisen le hitin nang le kei an kan khamhnak cu Kawl hawi in chim an taya mi a ta mu do a duh cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi din co tein rual tein i uk khi dawh a duh cu. Mah ca cu ni ni ah hi dothlennak ah kannih cu kannih bu cu phaisa kan pe lai lo hei ti le kannih pastor cu kan pe lai lo timi kha i ruat ṭhan hmanh. I ruat ṭhan hmanh. Khakha si tiah zumtu ṭha na si ahcun zumtu ṭha na si ahcun hihi cu kan ral liam bik si i kan doh hau ko ee ti te kha vun chim ṭhan ka duh ko. Kha bantuk in nai hrial su ahcun kei cu ka pe lai lo ee. Kan i bu cu kan pe lai lo ee. Kei cu ma cu ka si ca ka dok thi a khat lo ee na ti len zong ah ni ni ah an kan tuah to ni cu anmah Buddhist phungki zong a thah ko. Anmah Buddhist biaknak an timi phungki cong anmah i biaknak inn pipi zong bom a thlak ko. Kan biakinn zong i bom a thlak ko. Kan pastor te zong a thah ko. Maka cungah na va tel kha cu a bawmtu na si. Mithattu na si. Biaknak hrawktu na si. Miphun hrawktu na si. Ram tlau lak in a tuahtu na si. Aho kan u kan nau kan miphun na si zong maka i thei ko. Cacun kia dothlennak tu ah hin ni ni ah hi nang le kei Pathian in nunnak an kan pek hi kan miphun caah Pathian nih an kan pekmi zalonnak te Pathian nih an kan lek le tlukrualnak te taya mya hmuh timi hi kan dohmi kha taya mya hmuh um lo caah mi Aung Hlaing kha uico cia bu an ti a seh lamang tikah a min ai thlen bantuk Mawngphyu te ai thlen bantukin hi pa hi mi a thah mi a nawn biaknak lei zong a thah nunphung zong a thah kha vialte ruangah khan a min ai thlen i Mawngphyu ai timi bantukin nangmah zong kha zeite maw cin amah i a hlennak cungah i tel hlah i tel hlah. Kum 2006 cu zo kan miphun hna kan tei ni si te lai hi kan nam khawh dih si lai. Zeicah hriamtlai vialte hi chet tiah ral kan tu ti ko. Lungsau hna usih, lungsau hna usih. A nungmi Pathian kan sinah a tang ko. Mithmuh kuttong tatte khan ding hi a tam tuk. Ram chung hi ram chung atu kan mipi hi an tha ṭhawng chin lengmang. Atu kan ralkap an kalnak poah ah hin an tam tom tiang an kuat. Naite na cu vok vok a bu pun private zong a thawhmi zong nan um len. Hualngo ram hna nih cun sia hna an thawh. Tate khan an pek thluahmah hna. Kha vialte kha awk Si. Nuhmei man nih aalu tunkhat te nan hlut. Takhan an tuah cuahmah mi ah zei kan ti hnga? Nang le cei kei kan nun hnawhchanmi cu hi tluk misual pa vawleipi zong nih atu lio i election a tuah cuahmah zong an pom lo. Khua a khan thluahmah mi zong hi an pom lo. A tuahmi paoh cu cabu uico sehhrang cu cabu si ko i mawngphyu tiah a min ai thlen thawng i an pom hlei lo. Kha bantuk a si ko caah nihin ni ah vawlei boruak international atu hi an i kah thluahmah mi zoh ko u law zoh ko u law vawleipi hi kahnak lawngte a sinak cungah kannih kan miphun zong kan i tel ve i A bik in Kawlram chungpi hi teinak um pah thluahmah cungah kan Chin miphun zong hi lungthawng tein chet tiah hacang i rial in hi cang i rial in na lungthawnnak miphun pakhat kan sinak hi Khrihfa kan sinak hi kan tuahsernak lang si thla hi fakpi cam ko si teinak cu Pathian ta si Pathian ta si. Nihin ni hi tluk bom an kan thlak i nikhat ah hi zongzong bom an kan thlak i himnak an kan pem hi mitthluh kuttong kan Pathian si. A nungmi Pathian a neimi miphun kan si caah kan tei hrimhrim lai ti kha chim bu in ka bia ka donghter. Kai lawm. Se khut beng hna sih. Ah, kan i lawm tuk kan kan pumon. Ah, thinlung zong van kan ṭhawnter cio. Ah, supporter sia ralkap sia kan dothlennak ah hin thazaang der lo, ah, thinlung der lo kha biapi taktak mi si. Tu bantuk kan ralhrang kan doh lio ah ah, tu bantuk kan bochanmi kan pu man ten nih bia an chimmi hi ah, a sawsawh hrimhrim lo i tu kha van chim kan thei i ti. Ah, khatlu khan ah, zei ka ti la cunglei in bom an thlak lai kan ralkap an tuar taktak i kuak pakhat te zong ka ti khan an si herh lio si cu i a pehmi cu meithal kuan hi kan herh bikmi si ko ti kha a chimmi ka si i tuzan ah hin a kan zohtu minung zariat dengmang zasarih le ti hrawng kan si atu hi update pahnih thum te lawng a lut rih le van ruat ve ko law Kan ralkap hna nih ral an do cuahmah i tu kha chim i te Falam peng chung nikhat ah voi 40 le voi voi 50 bak hi bom hi a kan thlak tawn timi ka si. Kan mitthlam van suai na si lo. Cu i ral do cuahmah mi kan ralkap hna caah meithal kuan kha zeitluk in dah a herh ve hnga, zeitluk in dah a biapit hnga ti kha kan thinlung nih khin a fian khawhmi khi si. Cu meithal kuan a cawtu ding, meithal kuan a rak zalhpiaktu ding cu mipi kan si i tuzan zongah a rak kan zohtu mipi kan tam ngaingai. Meithal kuan pakhat tal pahnih tal tiah ka van thawh ve ti kha kan rian cio ah rak ruat ko hna usih. Nau Chin nangmah nih van update ta law atu tiang ah hin ho nih dah a kut an van samh timi kha kan van zoh hna lai i kan pum zong nih van kan ngai selaw atu zan ah kan zohmi vialte hi thazaang a chuah ding lawng te kan si i kan i philh sual nak hnga lo te sawm zong van sawm pah ve hna law van update ta law hla tu kha next ah kan van ngai ṭhan ti lai i cun bia halnak le kan lut ṭhan lai. Hello siseh update ka van i tenh ta lai i Australia lei in ka van thok hmasa lai. Pi Tin Thluai zakhat, Pu Sui Ling zahnih, Pu Tin Chit Maung zahnih, cun US lei in kan i bochan taktakmi kan u Sanzi nih 50, cun King Boy min in Pumon a ṭhut lio ah tiah CNA caah 50, cun Siang Hre Lin Mualkai nih zakhat, cun Cung Cung Thang Lian Vomkua nih kan ralkap hna caah tiah 50 a van pek. Kan i lawm tuk hringhran petu chantu vialte nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zapai thang pin van deng ta seh. Kan van in thil deng. Seh ka lo ujan. Siseh kan i lawm tuk. Kun samtu nan dihlak cu kan i lawm tuk. Kan farnu Sanzi kong van tenh ta rih sih. Kum thar i tu hi khoi a voi nga nak tlang kan van au si. A zan khat nak atu a zan nga tiang tlolh lo bakin Sanzi hin van kan dirkamh than. Thong hnih le 25 chung zongah amah hi top one bak a si Chinlung Media dirkamhtu kan farnu dothlennak thazaang petu si. Hi amah bantuk te hin i zuam cio hna usih. Tu hi zan nga kan van au nak si tu zan he hin thong hnih le kum 26 ah zan nga ning ten tlolh bak lo. Kan i lawm hringhran. Mah zong hi hmuh kan duh i caan ṭha kan ngei te lai i ka hin Chinlung media zong ah rak lang ve kho te ko lai tiah ruahchannak kan ngei. Asile kan puman sin van kal ṭhan usulaw tu kha kahdohnak kong deuh kha van si. Hiti daih hin bia van hal ta ning law ka duh. I ral doh timi hi ral dohtu mi timi hi mipi nih kan van fian ve deuhnak dingah capo biatak in kan pa pakhat nih rak chim bal cang i ral doh timi cu nunnak pakhat te i ken in va doh a si. Keimah zong ka va kah ve hna lai, an rak ka kah ve si ahcun an ka khel sual si cun a thi ko ka si timi i theih bu tein ral doh a kal si. Ram vaih bantuk si lo. Ram vaih cu kanmah lawng nih kan kah i kan vaih mi sa nu ca kan kap kho lo i ai dang tuk ka ti. Ral doh atu tiang na tuan chung i nangmah experience te kha van kan share ta ding i kan van in sawm i nan nih cu experience nei bik mi kan pale CNF CNA nan si i atu ah CN CN CDF tampi kan unau le zong an um ve hna i hi hin ral hi doh cio si tikah hi experience hi zei dah lo timi te kha mipi nih in hei in du cio mi zong si lai kha te kha van in request ta. Elo ka lawm e, a ṭha tuk, a hal zia zong na thiam. Keimah ka experience in cun a dang hriamtlai miphun dang cu ka chim duh lo. Kanmah kan Chin miphun hriamtlai ahcun a thawktu ka si ve i hriamtlai i a training a petu zong ka si i a hriamtlai i a sang bikmi kan ti lai cu commando training a petu zong ka si i a commando zongah ral ka rak tu cang i kan Chinland chung zongah ral hi hi Kawlram he India he ram ram hi hi tu hin voi thum bak keimah an ka tuk cangmi ka si. An ka kah cangmi ka si. Maka chung ka chim ahcun kan Chin miphun chungah cun politic zongah hin catang nei po in politic hi ti khawh si lo. Cawn hau. Ral tuk zong hi ani cu BA nga e, buai a nga e, degree a nga e, PhD si ti kan ral tuk khawh si hrimhrim lo. Kanmah lio chan hi catang nei an tam tuk. An si kho ve hlei lo. Ral tuk timi cu cawn hau. Si. Bible Pastor te khi Bible siang an kai cu. Doctor te khi doctor sinak a kum kum in an kai cu. Engineer zong mah thotho. Ral pakhat kan tu cang lai ti cun a sangmi thluahmah training hi um ve ma khi kai hau. Mah training kai cio cio hin Pathian nih a pekmi talent hi an um ve minung ah hin. Khakha si caah a buai a ngah e. Ani cu a catang sang e ti ral va tuk ahcun nan thi dih ko lai. Ngah lo. Keimah i ka experience ah mu. Khakha ral tuk ah hin cu atu nai ka chim cawn bak a hau. Cawn huam lo ahcun ral tuk cu atu nai na chim lamang ting sakhi kah le dangte va chaih le va lak khi salo cu va va kah khi salo cu si ral tuk ahcun kanmah nih va tuk va kah cu a fawi tuk anmah nih vun kah dawh a har cu kanmah nih va kah cu a fawi te sakhi kah bantuk va kah khawh si sana anmah nih kah bak cangai cu a har bak ko maka chungah kan mah cawnmi le cawn ciami le maka chungah a cangmi kha hi nu hrin thluak a pemi minung nih i hlen tuaktan zazok ka si khakha cawn hau Cun ni ni ah CNA ralbawi hi atu hi a pasim panga ma si lai paruk ding sa DSA catang nei doh cu a tha ve ko eh mah hna kha he tiah kum thum do officer sining pakhat ah hin kum thum do kan cawnter hna cu kum thum kan cawnter hna Cacun kan Chinland chung i ral kan tukmi hi cu ramleng i pastor hna nih duh paoh ral nan rak tuk khawh ding si lo a leng lei in. Ramleng lei in phaisa na neih thawng he chet hi kan rak tu law rak thua law ti a ngah lo. Khakha si caah zei kan ti hnga? Ramleng mah bantuk heh le ce phaisa na tlaih i ral ka tuk ter lai na timi lungput kha cu ai kalh. Mah thil ramleng i phaisa tlai pa kha phaisa nei pa kha ral awk ah hin phaisa kan i pek lai ral na va tu ve tuah lai. Ral na va tu ve tuah lai. Phaisa nei po hi ral va tuk ter ti zong kha a dik lo. Hi ka hmunhma ral tuk mi cu keimah kong hi kai theih hau. Officer ka si ahcun hruaitu ka si ahcun keimah kong hi ka theih hau. Ka ralkap kong hi ka theih hau. Ka ralbawi kong hi ka theih hau. Ka ralkap ka hruaimi hna vialte kong hi ka theih hau. Ka meithal kong hi ka theih dih fawn hau. Zei meithal dah ka neih? Zei bantuk meithal dah ka neih? Zei bantuk caan ah dah zei meithal hi dah ka hman lai ti hi theih dih hau. Khakha mah theih dih pinah ral kong hi theih cakcak hau. An hriamnam in an ralbawi hi zei lungthin dah a nei ti tiang theih hau. Kha vialte theih cikcek hnu ah ṭha te planning chia i sit ha suai i cawntal bak kha si rih. Kan va kahnak hnga ding khi ṭha te hi kan a thla in maw a zet in maw cawntal hau. Mah hnu a thlah phung si. Atu kan i ral tuk cu ee kei cu ka chim peng kha. Kan paam tuk. Kan fale hi an paam tuk. Cacun na theih lo i ral na tuk i na palh si na palh si. Na theih ko bu i ral na tuk lo i palh ahcun palh thotho si. Hi palh pahnih hi simi si. Ralbawi training na va kai lo i ralbawi ka si na ti ana forh sawsawh i ral na va tuk i na thiam lo ahcun palh taktak si. Puanbu puanbu i khuh lo te khan ṭap peng. Zeicah kei cu kai chim pengmi ralbawi ka ṭuan chung vialte ah ka theih tawk hi ralkap hi ka chimh hna lai. Ka hngalh tawk vialte ka chimh lai. Hrial awk vialte tuah lo ding vialte ka thluak nih phakmi vialte ka chimh hna lai. Maka tung i an thih ahcun kai cenak. Ka theih lo bu maw? Zu ka rit pah bu maw? Ka hngalh lo bu in maw? Heh va fial i ralhrang nih ral nih an thah hna si cun kei hi mithat ka si cang kha. Takhin kei cu kai ruah. Si. Ka thiam lo bu, ka hngalh lo bu, zei hngalh sasai lo bu nih ral tuk i an kan thah cun keimah kha mithat ka si. Ralhrang nih an thah si lo. Takhan tapak kan kei cu kai ruahmi si. Ka tei lo ahcun hrial ding si ko. Ka thiam lo cu ka thiam lo ti ding si ko. Ya cu nunnak cu nunnak hi aw a sunglawi tuk cu. Ka ralkap pa te hi zei caan ah zei bantuk minung ka hman lai ti hi khat tiang khi a ralkap pakhat in a ralbawi tiang hi theih hau cu. An lungthin theih hau. A ralchia man si, a lihmi man si, a ngamh taktakmi dah an si ti kha theih dih hau. Kha vialte kha kum thum chungah hin training ralbawi training hi kai hau. Ralbawi training hi kai hau. A biuai a sui thiam hau. Mah tikah ral that hau fawn. Chim cang kha ral va kah cu a fawi te. Anmah nih kha a a har tuk cu. Atu bantuk i vanlawng i bom thlak, lenaci an kan thlak, he an kan phomh cang ahcun aw. Ai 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 kan lung chungah maw Pathian te ti lawng khi si ko cang. Kha kha si ca bom a liam mi vun thlak in tlik zam tal ni na zeitin na ma che ral ca kan tei lai. Kha kha si na kan miphun hna ral tuk hi kan mah nih va kah ta i rak kial tha cu a fawi te. Va bawh i va kah cu a fawi te. Anmah nih an kan kah tikah hin kha zei zawn dah an kan kah lai timi vialte khan a har taktakmi si. Anmah nih kahmi harmi si. Anmah nih kah khawh lo ding in tawh kanmah nih kah i kanmah nih lak ding kha zapi nih cun timhmi si, Sun Tzu nih a ti kha kuan pakhat hmanh puah loin ral lakmi kha ral thiam bik si ee ti. Khakha. Mah theory kha kei cu nihin ni tiang kaa tlaih ko. Kan kah hna zongah mithi hma pumi a tlawmmi kha khakha he then hau. Ralkap training kai na duh lo le chunzan temhnak training pawl rawl ei lo tiangin in khawhmi training pawl na duh lo ahcun hriamtlai hlah. Hriamtlai hlah. Kan miphun kan paam. Hi tluk kan miphun kan tlawm ah kan paam. Cun zei kan ti hnga? Kum nga chung experience tampi ho cio paoh hriamtlai paoh nih hin kan Chin miphun ah ngeih cio si. Maka chungah nangmah le nangmah i tuak. Ramleng zong tuak u. A liam ciami caan ah kei ka chim peng ko khah. Phaisa cu thawh ko, phaisa rak kan control hlah u ka ti peng. Tam deuh CDF kan nau kan fale hi catang nei deuh ngawt an si. Phaisa nan control hna cu. CNF ta kan control nga lo, CNA ta kan phaisa control nga lo. Nan ni cu nan control hna tikah phaisa kan i pek hna kha zong zong ziah nan kah lo nan timi kha ra kan i pek lai na kap lai kan ti tawn mi hna kha si cu. Ca cun atu ah hin aho kan si zongah vui cu vui cu a ra hi a tuk lai ah hin a hnu le ke khat ai thawn. Thu rawh me cu nauh talan so de. Ca cun Hakha kan si zongah ahoho kan si zongah ral timi cu cylinder a sung kan pek hlan lo paoh hi kan sung lo. A sung kan pek hlan lo paoh hi kan sung lo. Hakha CDF kan nau kan fale zong vui bantuk kal khat hnu an i tawnmi si. Kal khat hnu an i tawnmi si. An thuat ṭhan lai. Ho men lungdong hna usih. Lungdong hna usih. Lungdongh neih hi sungh cianak a si. Ral kan tu i hika i ral a tu i chunzan ral a tu ko mi na dawh kan lungdong lo i ramleng lei nan lungdong cu cheukhat cu ramchung hna an lungdong lo cu hi khuakip ah hin an thawh cio. Hi tete ruak tete kal a khua kip i an don. Ngaihchia dawh kan si cu. Mah lakah nannih cu phaisa kan nei ti hei saṭal khin nan zapi te cu si lo ee. Ramleng ummi hna hi hika ram chungah kan lungdongh lo lan khi cu nang khi cu heh tiah zei kan ti hnga Joseph bantuk Pathian nih an hmanmi hna si nihin ni ah ramleng mi vialte hi kan miphun a ṭam, kan miphun a har, kan miphun hi atu lio kan ṭah ai hram bik si. Maka chungah nang ram ṭha na phak. Na ram ṭha phaknak hi Pathian nih kan miphun le kan biaknak le kan ram ca an phakter bakmi si. Maka zum ko, ka pe ko, na pek paoh ah naa lawm ko lai. A pe lomi paoh cu hika i soiselnak a ṭial deuhmi nan si ko lai. Ca cun ram chung na zakai zaka tlawn cu kai lawm tuk. Mipi hi atu hi pawngkam ah bom mi vanlawng in a thlak dih cu. A thlak chung cu an hrial e an lut than. Kan va hmuh hna tikah ṭih hlah an kan ti cu. A rawkmi cu rawk kan cheih lai. Ahohmanh hnu kan kir ti lai lo ti si ko. Uar an um tuk. Atu le bang na cu kai lawmh ngai bik mi cu Australia lei tam deuh hi kan fanau lei hi ka hin he sizung ah rian an rak tuan cu mino hna hi ramkip ah hin Australia lei mino nih hin an i tei hna. Kum fatin an ra hi A second nak cu America hin si. A dang ram pawl hi nan nan hngelh ri maw zeidah nan tuar i ra ma nan kheh ramdang ah cun ra cu um lai lo a zei ding nan kheh makha Ramleng mi zong nih rak kan chim tuah u law mino hna hi nan caan si kan Chin miphun ah nihin ni ah hin ramleng ah ummi hi upa hna cu an upa cang nan nu le nan pa hi mino hna CYO ai timi mino hna biaknak lei mino hna ngu kibi mino hna na caan bak si nan tam taktak cang hi atu kei cu ka ti ko Kawlram hi kan uk khawh hi zeicah ram ṭhangchomi ram ram hlei nga ah mino hi an nuai in nan si cang lai cu America fimthiamnak mino sinah um cang Australia, Norway, Denmark, Germany, Japan khi Singapore, Malaysia hi vialte ram ṭha ṭha i fimthiamnak a neimi cu Pathian nih Chin miphun hi an kan pekmi si cu. America ah mirum rum kan Chin miphun cungah cu a rumrum in nan tam cu. Kha vialte hi nan phaisa, nan ngaihchiah, nan cawnmi vialte hi Kawl kan uk khawh tu ahhin a Kawlram nana hi na lukmalak pawl nak a let in kan future hi a tha kan hmailei hi a tha bak kan miphun nih hi kan i thiam hau hi kan i thiam hna mino hna na catang na neihmi le na fimthiamnak vialte ram caah atu lio te an herh bak mi si kan ralkap cu an raltha bak ko kan CDF pawl zong an raltha bak ko mah vialte lungdong lo i ṭuan tu kha teinak a si caah zei kan ti hnga nu bu zong thawh chih rih ko u mino bu zong chet tang ko u biaknak lei bu kan pastor te le Khrihfa upa hna rak kan tang ko u rak kan bawm u ti hi a ṭha lo rak tu ve u ti kha ka duh hna kan tei lai hi ral hi kan tei hrimhrim lai Atu zongah kan thil hi kan CNA hi atu hi training kan pek thluahmah mino an ra thluahmah. Khakha si teh khi bantuk ah nang zong nih chat law chat tiah thlacamtu nih cat lo tein thlacam rih ko. Nu bu hi an thawng chin lamang. Kan Chin miphun ah nu nih rak kan hruai seh la tha ka ti. Biaknak bu kip zong ah nu hi Kei cu nu hi kai bochan deuh cang hna hi ramchung ramleng. Hi hi ani cu thla an cam pinah rian an ṭuan pinah chungkua an zoh pinah miphun ca herhmi chet an kan pek tu tu hi atu CBC USA nubu hna hi kan i bochan tak hna. CBC USA mino bu pawl zong a karam kip i mino le nubu Khrihfa upa pastor tang ti caan si pek caan si tu tiang kan lungdong lo hi ral hi hi ral hi zeitluk bom ra zong kan lungdong lo zeitluk a kih zong kan lungdong lo zeitluk ruah sur zong kan lungdong lo zeicah hi kan thisen tam tuk an kan luanter cang hi kut ke tlamtling lo an kan luanter cang Hi miphun ram kip ah miphun hmai ah hmai khah lo le ralzam an kan chiah cang. Kan lungdong lai lo. Ahohmanh kan lungdong lai lo. Pek awk kha pe ko u. Tuan mi kha kan tuan lai. Kan tei lai. A nungmi Pathian kan i tlaih lai. Kan i tlaih peng fawn. An kan teipi lai ti kha un i leh ka duh ko. Kai lawm. Sau deuh rua. Sau lo a ṭha tuk a ngeih kan chim lo. Siseh a ka kha raldoh kong na van chim i tu na van chim khan kan hana kan ha cu kan van ni pa ta chapo biatak man tuk he dang te tlaih he lo lo na timi kha kha ni ka chuak tuk he se raldoh hi thih khawh bak a simi nunnak pek bak in i thawhmi si i na chimmi te ka uar tukmi cu an ca ṭih a nungmi paohpaoh kha ka chimh dih hna fiang tein ka fianter dih ta hna na ti ti ah cuticun na thi kho cuticun an in ti kho na hrial dingmi cu cu si na tuah dingmi cu cu si ti kha tling tein ka chimh dih hna hnu i an nunnak a liam si ahcun kai lungsak ko asinatein kha bantuk si loin nangmah le tawan ci loin ti an theih dingmi theih chimh ta lo an hrial dingmi chimh ta lo i va kal va kap va kap cutin va ti ti an nunnak liam si le puan bul hui khu lo he. tiah ṭap ko na timi te hna kha van ruah ahcun khi lung zong fak lung zong a leng ngai. Cu cu bantuk cu ral doh cu si ṭihnung taktak mi si. Le na van chim ṭhanmi pakhat cu ka van in hal ta duhmi cu tawinak deuh zong kan let ko law. Cucu atu kan ral doh ning hi na van ti ti cawn bak a hau mi si na ti ral do cuahmah mi miphun ka ah kan i cang cang tu hi le kan pale CNF CNA hi ka Chin ram zong kum thum kum li ti bak i va cawn hnu i ai thawhmi kar hlang mi kan si tikah ti atu kan ral doh ning hi cu kan milo le an pam tuk timi bia te zong khan na chimmi kha um i hmailei kan kar hlan nak ding ah hin cuti deuh cun kal kho cang hna usih law tiah nangmah i ral doh kong he pehtlai kan van i halmi he khan nangmah na saduhthah le na cuanh ning te kha cuticun kal deuh usih law kan hlawh a tling chinchin lai kan him deuh lai timi zawn kha na van kan hrawmh lawlaw dingah ka van duh ngai ko. Le cu hlan te cun a kan zohmi hi tuzan hi ka van sawm ta ṭhan hna lai minung zariat leng reng lo hi kan si peng i ruahnak nakin kut samhtu zong hi kan um tuk lo hi zei kan ti hnga meithal kuan hi biapi tukmi si i kan kan pum an nih chim cang Falam peng kahdohnak kong kha tampi chim cang i meithal kuan um lo ahcun ai ti kho bak lo ai ti kho bak lo mi kha ral deuh cu meithal kuan cu pakhat nak bak si caah khan 30 na van thawhmi 50 na van thawhmi hi meithal kuan ca kal i cun kan ralkap ai din awk ca zong ah khan a kal i ralkap a thong bak in an um ti kha thei hna usih tuan deuh comment ah khan ralkap zeizat dah kan nei kan chim ta si ti ka si le kha kong ka cu online ah khan i hal phung zong ka si lo le kan thei thiam u law a kan ralkap tu hi a thong in an um ti tu khan na thinlung a rak um selaw cu ralkap a thong i a ummi cu ramleng ummi kanmah rian cio hi si ti tu khin kan thinlung a rak chia hna usih law tuzan ah hin 50 130 cio khi thawh khawh tu khi van i zuam ko hna si ti kha kan van i sawm hna i kan fanu Hannah nih pumman atu ka van hal mi chim khawh in a van kan update piak than te lai update tampi rak kan pe ko ti kha kan van chim duh mi si le kan pumman tu ka van chim mi kha van fiang ko lai dah ka ti hmai le kan kar hlan nak ding ah hin a hin nak kan him deuh nak ding caah kan hlawhtlin khawh deuh nak ding caah hin ral doh hi cu ti deuh cun kal cang hna usih ti mi na saduhthah kha ka van in request tu mi te cu si. Si kai lawm. Atu hi PDF pawl duhsah te an caknak khi Kawl ralhrang ralbawi CDM an tam cu. DSC vei chuakmi lawng tein an hruai hna cu. Hi tainta vialte hi anmah bantuk ralbawi training hi kum thum an i pe dih mi nih an hruai hna. Atu CNA ral kan tuk ah hin kan ralbawi nih hin a cawngmi nih hin hruai si. Si. A cawngmi a theimi nih hin hruai si. Cuve bantuk kan nih vialte lai kan thinlen chung ummi kan dihlak atu CC zong hi a ral tuk kal hlan ah he i chim ta cawn ta hnu ah kal kha atu hi ai tim thluahmah ai tuah thluahmah fawn. Aka chungah khan ramchung ramleng cun hriamtlai vialte kha kan lung a fiang hau tiin ka hmuh. Training kai na duh lo ahcun meithal hi tlai hlah. Na pawcawm har. Khakha si ko. Ralkap training hi a phunphun um i a phunphun um i naite sniper training na cu a har bak. Zan khatei ram ramlak hei tin chiah a si. Ruahpi sul zong ah nilin zong ah a har bak. An tem bak. Tepnak phuntling hi an cawnpiak hna ka hin. Inn khawhnak phuntling hi an cawnpiak hna. Mah hnu ah ral tuk cu i thawh si. Atu tan ah kan sniper pawl nih an ṭhuat mi hna tam tuk. Zeicah hawi an ih lio ah an i it lo. Hawi an i hngelh lio ah an i an hngelh lo. A bawhnak te ah a bawh peng ko. Kha a chuah tikah din ko. Kha bantuk kha a hau. Zurit pa i au sawsawh i khuan sawsawh i ka ral ṭha ti cu ai ai ai. Kha bantuk he au i khuan i training zong kai duh lomi cu ka inn thlang i dang te hmanh i a kap kho lai lo ka ti peng kei cu. Ral nam tat nam khi har do seh tin ti ahcun kan tat khi. Tei thil paoh i ṭha do seh ti tuah si. Se. Tat si suah zong minung nih hmanmi. Kha bantuk hi atu chan ah hin cun ral tuk training hi a phunphun in a sang cang. Atu le bang hna cu suicide bomb mu ate khan drone ti hna um cang cu maka pahnih sakhan pahnih dawh kan lak khawh cu. Pangka pahnih dawh an lak cu. Mah bantuk te hna cu zan khadei chun ni tlak bawh i a za cang ti dawh luh si cu. Zuri bu au bu phuan bu te hna kha a si kho lo hrimhrim. Nangmah na thih kha ca poi lo hawi vialte kha a sawm hna a thihpi hna. Kha bantuk te hna i ral va tuk cu a si kho bak lomi si. Lungfim te hau. Thiam hau, hngalh hau. Cun khi physical lei in physical in aa liklak hau cang kha. A tei hau cang kha. Kha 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 si caah khi bantuk ka thiam maw? Khi bantuk khi an thiam maw? Ka duhmi hin an um cang maw? An hngal cang maw? Hriamnam hi teh zei hi dah kan neih timi thei lo na va kap va tu ti phaisa kan i pe ti lai lo hei timi minung hrim ka i ralring u. A si kho lomi si. Takhan nan ti na tikah an kah an thi Chukcho ca bia ca na hei chim tal le a ngah lo kha kha mithat na si kha lai nawng na si kha i ring hi ka experience chuak ka hmuh bak mi si ralkap cu saupi kan tuan ve cang i a ti kho lomi ralbawi zong kan thlah duh lo a fawinak in sikan a nei lomi kan thlah duh fawn lo ral tuk taktak ding ahcun ti kho nga ding ding lo tha si an um lo cuahmah cu zeiti awk tha khakha si caah i bitak hau i bitak taktak khi hau atu i miphun ca lawng si lo biaknak rian zong kan tuan cu tu hi Pathian rian zong kan tuan cu Kha zong kha rak kan theihpi u law Pathian rian kan ṭuan hi. Pathian rian a ṭuanmi kan pastor te kan te kha zoh thla an cam lai lungfim tein a zei paoh kha an ready cia. Kha bantuk kha si ral tuk hi. Ral pakhat pi kan va kah cang lai ti a zei lei paoh kha i check cukmak hau. Cawn cukmak hau. Kan kan pastor te khi hei ngia cio hna law nan pastor cio ah tha te pastor cawnnak a nei a awngmi pastor evangelist cawnnak nei i kha te ai zuammi a min thangmi zumh awk tlakmi khi an a tim cia cu tha te tim cia nak an nei kha bantuk hi ral tuk kha si ve phaisa kan pek hi atu tiang na tuk lo kal lu ti a thiam maw ti na hngal lo zei meithal a naih ti zong na hngal lo na hei au na hei khuang ve maw i ralring um kha kei kai pom ning ah cu theih lo bu hngalh lo bu he nam chi kha an thi tikah cun mithat ka si kai ti hi. A dik. Ral nih thah lo keimah nih ka thah ti khan dawk kai kai ruah cu a liam cia vialte ralkap ka rak ṭuannak ah kha khan tu si cu na duh paoh i thlak hlah na rian cu phaisa kawl a herhnak ka pe hna order nei hlah na phaisa cungah na ning hngal hlah lai nawn na si ti zong kha i theih pah mah kan cawnnak si kan hngalhnak si Cun kan miphun cu miphun vialte kan zoh tikah mi ralṭha miphun cu kan si ko. Kan ralṭha bak. Ral tuk zong ah kan ralṭha. Zoh mu. Delhi i Chimyo ta ne ma bawlung chui zong kan ralṭha an i vua peng ko khi. Malaysia zong zoh ko puai papo an i vua peng ko khi. Ramdang zong zei zong an zel lo an i thua peng ko khi mi ralṭha miphun kan si cu. America zong ah maw nu bu khen vel ko ka ta Malaysia maw amale khi an lai thuam he. Ramleng zong ah biakinn chung zong ah nan sawh chih nan thua ko khi. Makha ral atu ding mi phun rim ca kan si. Kan lungthawng ṭih kan nei lo. Amah vialte thiam ca kan hau. Amah vialte hngelh hngalh ca kan hau. Amah vialte discipline neih ca kan hau raltuk cu. Mah tete khan in leh ka duh ko kai lawm. A ṭha taktak. A ṭha bak a ṭha bak. Ralṭhat sawsawh lawng zong a ngah lo. Va ralṭhat tuk i aa theih dingmi theih lo thiam lo ahcun va thi ning ti he ai lo ti kha na van chimmi kha a fiang taktak i a sirhim kan van comment ti la lo a tling taktak i raltuknak kong kha kan van i ruah pah tuzan cu tuzing cu zeicahtiah raltuk hi a biapi tuk cun hruaitu tampi hna zong kan nei hna i ti cun ka hin cu lakah cun ka hin kan puman hi experience tampi nei cang mi si i meithal ka a thiamnak kong hi tam tuk kan chim tawn i kan theih cio nan theih cio mi ka si lai i tampi in amah kong ka cu chim duh hlah usih ti a biapi takmi si i zeipaoh si ah tuzan hi update kan neihmi hi zeithla lawh hnga nau chin van update ṭhan ta law zeipaoh si ah kan van ṭu deuh deuh kan puman bia van chim i kut samh tu tete kan van um thluahmah i sau tuk kan ṭhu manh lai lo kan ti tu hi nazi pakhat cu kan ṭhu cang i tlawmpal te cu van i hne deuh ta ko usih law hi chungah hin update zong van kan pe deuh rih ko u ṭhahnem kan van ngai deuh ta lai i saupi kan ṭhu lai lo kan puman zong ai manh lo caah mah belte tlawmpal kan van ṭhut chung han update van kan pe rih u law meithal kuan cawknak ṭheo ahcun kan lai kha na chin van update ta law. Elo siseh ka van i tenh ta lai. Bia ṭha tuk i update zong kha kan mipi nih theih nan van duh lai caah ka hin Sui Thai nih ralkap eidinnak caah tiah dollar 50 cun Hrelian Hriphi nih zakhat, Mong U nih 50, Robert Mang zakhat, Thang Hei nih kan dothlennak caah tiah 150 van pek. Kan i lawm tuk hringhran. Petu chantu vialte nan dihlak nan herhbau ningin Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha ka van chim ta duh i lunglawmhnak zapei thangpi man bengh piak ta hna usih. Law atu tiang a chuak khomi hi 1200 a si. Kan in hngak rih ko hna. A caan um rih ko. Fanghra si zongah, fangkul si zongah, songa si zongah aa khat dih. A tlawm a tam kan ti hrimhrim lo tuzan caan ah hin tuzing caan ah van kan pe ṭhan rih ko u, kut van kan sam sawh rih ko u ti zong kha ka van in nawl chih duh hna. Lawmhnak tampi ka ngei. Uh, ka ti lawm taktak che thong khat zan kan van phan kho e kan van kan van thu deuh rih ko lai kan kan bu man zong kan van request duh ko tlawmpal cu van thu deuh ko rih selaw ka hin 2026 i a chun mang ti kha si e 2026 i a chun mang hi a tukum hi ral tei kum cu si seh ti bak kha si le hiti hin nangmah na tawi deuh nak zong in van kan let ko law tuan deuh zong tlawmpal deuh na van chim cang pah na van chom pah cang i rampi huap in rawn le sia tlang cung le sia te hi kan ral doh nak te hi ralhrang lei i an dirhmun le kanmah le kan dirhmun ti deuh kha si ko ka hin ka kha van kan hal piak ta kho lo ti ka si cu cu pakhat i cucu pakhat pahnihnak ah pahnihnak ah ka zaangfahnak tein van ka hal piak ta law a ti ka siarem lo ngai a ti online ah hin mipi nih hin CNF CNF CNA kan pale hi rak soisel to khan um tawn i a ti. Hi amah nih cu keimah nih cu kan pale hi a pakhatnak bak i top bak i ka chiahmi hna an si i kan bochan bakmi hna an si. Hi amah belte CNF CNA ah hin cuti deuh cun siseh cuti deuh cun siseh mino deuh nih zei ka ti la kan hruai hna seh ti tete hi a tam tuk i hihi ka sia rak rem lo ngai tawn i hi zawn ah hin atu nai experience na van chimmi ah khan tampi a fiang cu mu i hi zawn ah hin zeitin dah mipi sin ah chim a duh timi kha a van in hal i kha kha nangmah nih zeitin dah kan lungfian deuh nak ding in chim na van duh timi te ka si zaangfah te van ka tem piak ta ko law ti le te kha kha mipi tampi nih kan fian lomi kha tampi cucaah cu kan pal hi ai fit bak mi nan si ti kha cu za ah sawm le sawm cu theih kha si i a tangmi nih khan zeitin maw in rak kuai phan le rak correct le a phunphun rak au khuan si ton ca khan kha zawn te na hmu ding te kha rak kan chim fiang ta selo ti kha si ko kha pahnih te kha tawknak lei ah. Si kai lawm mi hi an hal pah tawn i ni ni ah Raltuk le atu pe dothlennak tuah hi kan Chin miphun caah cun a har bak mi Kawlram chung hi miphun dang he kan i lo lo. A chan cu kan kan ram chung hi thil chuak i ni ni tiang kan hmu lo. Atu Kachin Karen Sian po palong wa vialte khi an ram i thil chuak a tam tuk. Mah vialte khi anmah nih an uk dih, an control dih. A co seng ma sui maw pademia ma an zual ahcun an ei ding cu chuak ko. A meithal kong cu chim rih hlah. Kan nih kan miphun cu kan pupa chin te zung hnih ko in lo thlomi kan si. Ni ni caan ah ramleng ah ti si ana win lak ṭhan tikah hi zung hnih ko i lo thlawh i tamui te i lo thlawh i kum khat chung lo thlawh mi kha thlaruk a ei lo cu kam paw man khim lo cu a dang ca chia rih siang kai e facawm e angki bawng khakha makha si tikah nihin ni caan ah ramleng ramchung atu ah hin ramleng zong hi Thianzang fan ah a ram hi tam ngai ka phan cang. Cu atu tlang cung hriamtlai vialte an headquarter hi tam deuh pi ka phan cang. Upa do nih an hruai dih ko hna. Atu CNF zong ah hi ngak mino do nih rak kan hruai u tiah kan ti hna. 88 tiin zoh u law mino kan sawm peng hna i atu kum 2003 lawng ah hin nuai u taw hlai o mino an chuak cu kan kal lak hi ai hlat cu hi ai thlau tuk kan fale thi lawng te an si. Si. A dang tai ta pawl cu tein a dot dot in ani an dothlennak hi an kalpi kho. Kan nih ca ai thlau tuk. Naih lo nakin naih ding ah a tuakmi kan si. Kawlon cun Masia Masia tu. Si. Cun theih lomi in theihnak lei ah a kalmi kan si. Matia ma tia tu ti khin a kalmi kan si. Mah vialte kha atu mino nih an kawl kho lai maw? Mino nih an thei dih khawh colh lai maw? Khakha si. For example, phundang in ruat cio hlah usih. CNF hi atu nuai u taw hlan ah nuai u taw hlai nu hi kan karh a rang tuk. CDF pawl hi rak thok ka hi khuazei CDF pawl a thong an si dih KKG lawng a za an thok mi an si. Hika no training ka pek hna cu. Zo ko na umli a kal zeizat dah an tan. Khakha mino hruai mi lawng te o. Mah khin tar an i tel lo kan mah ban Nui u taw hlai i a thokmi CDF vialte kan Chinland i zoh u. Cun Kawl PDF zoh hna u. An CDF minung hi an karh maw an zor? Makha a phi te sa ko. Cun CNF ah ni ni ah Bahu committee 70 leng kan um ah hin keimah bantuk a kum upa hi paruk pasarih ma kan si lai, pahra ma kan si lai. 60 leng i mino lawng te an si ko cu ta. Si. Mino lawng te an si tu hi. Atu Chinland Council Chinland cozah kan ti i upa hi an um lo pahnih thum te an si. Thangthang mino lawng te an si. A zei hlei kha dah nan duh ti? A dik. Rak kan chang u. Kei na cu ka ba tuk cang hi. Ha pumon na ne ah ka thu lai ra ti cu e kan ti hna lai. 88 in ni tiang ram tang te ah ka thu ko hi. Atu si u si chona kan tle kha ra kan chang te kan chan ko hi mino nih. An ti khawh bak ahcun one two three. Ho cio po hi kan kan pu le hi. Kawlrampi kahdaihnak kan tuah ahhin Tainta pawng sung Kawlram uktu ai timi Kawl miphun hmai zong ka zahpi hna lo kei cu. A tak te cu kan hruai hna si. A federal me an thei ti ṭung lo. A Kawl zong nih hin heh an i cawnpiak chom hi. Tai ta zong hi a takcin CNF hi Kawlram pi chung i taita hruaitu vialte le Kawl uktu hruaitu cungah hin kan pu le ka zahpi bak hna lo. Zeicah ka va hmuh dih cu ka va phan pah ding ngawt cu taita vialte cungah. Phaisa kan neih lomi te hi si ko. Phaisa kan neih lomi te hi si ko. Ca cun phaisa neih lo ti cu mipi hna ramleng ummi hi a ting no nan si cang cu. Chuah to kan tei dih hna lai. Nan phaisa hi that Asian Asian e chuah to kan tei hna lai. Bitak kha kha. Zeicah atu hriamnam cawknak zong hi hi kan control dih cang i a fawi te cang. Kanmah caah cun. Ca cun nan phaisa tu kha fanghra si zong fangkul si zong chet te chuah ko atu hi ral kan tu thluahmah ko i Pathian in an pi ko i khakha fiang te ka hmuhmi kan chimhmi hna si. Kai lawm. Kan i lawm tuk. A ṭha taktak. Ca pakhat a kan relmi cu cun kan pale zong an chim tawnmi cu khoika na kalnak hmanh ah thil biapi na tuah tikah sampar mi kha va fuh ta hna ti ka si. Sampar mi sinah ruahnak va hal ta hna ti ka si. I dohthlennak timi le bang hi cu nunnak pek bak i tuahmi a man a fak taktakmi si i kan pale experience tampi a neimi ruahnak a puitlingmi atu bantukin khuaruat khomi kan in neihmi hna hi Chinmi kan van a ṭha. Hi atu na van chim bantuk te khan tlangcung hriamtlai phu lak hmanh ah kanmah Chinmi nih hin pei kan hruai cang hna cu na timi kha kan lungsi ngaingai i mipi a kan zohtu lak zong ah hin tuzan hi minung a thong deng kan phan i online hin rak au khuan tuk hi a hau lem lomi khi si. Kan pale hi rampi huap zong in tlangcung hriamtlai phu lak hmanh ah ruahnak a cheu khotu ruahnak a chuah khotu khi kan pale hi sian van um i international level zong in he tiah ti khawh chung kar a kan hlanpi khotu kan pale khi an si. Le hi zawn ah hin vuivai lei khi si lo khin anmah dirpi tu khi kan rian tu khi a si deuh ti kha tuzan nan fiang cang hna usulu ti khi van chim ka tu zeicah online ah khin kan hmuh pah lengmang i ti CNF cu cuticun CNF cu cuticun ti kha rak chim lengmang kha si. Tuzan kan biaruah hi ka lungtling ngai kan pu man fiang cikcek in a chim i pakhat hmanh hlonh ding a um bak lo. Siseh kan i lawm taktak tu hi nazi pakhat le cheu kan ṭhu cang kan pu man ai manh lo tuk bu saupi man kan ṭhutpi khoi kan i lawm taktak. A donghnak lei update te van tenh tau si law Nau Chin nih hana nih van update si law cun hla fung khat in van kan sak piak law law si law cu kho cun kan pu man kha zeidak a lawh hnga a donghnak bi ka amah nih bia se har mi te donghnak tlangkawmnak mi nih pahnih thum te a kan ngaih piak lai i cun kan tlang au kan donghter te hna lai. Tu update kha van update hmasat law hla fung khat van kan sak piak law cuticun kan donghnak leng pan lai. Hello siseh, update pakhat te van lut e. Stanley Kio nih CNA ei dinnak caah tiah dollar 50 van kan pek. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuahnak an pe chin ko seh. Secun hla van pe chih ta lai te. Puman zong van ba tuk lai e. A zei paoh siah. Love song ka van sa ta ko lai e. Kei lawng tuar har timi ka van sa ta lai. Ujon o van ka mute piak ta law. Okay. Semnak lai lungrawn khua tiah dawtmi hna he lawmin lengṭi cio hna e kan ngai riangmang. Nang he lenṭinak tlang thluan ah zalam phei hrawn lio kha ne hnu zun ṭhing law kan ngai riangmang. Maw. Thlapa nih rungvang ṭha hei cuan lang lai hnga maw? Nau nuar bang in kei mi len tin cang. Bawlung le dawh kei lawng tuar har in kan tiam kan phai ṭhen lo i ne liam riangmang hna kum le caan sau in kei lawng tuar har. Lungkil in ne hnu van ruat ve law ka daw sian lo na mui thlam lawng ai zeng ve aw tu zan cu maw chialmal thlapa nih rungvang ṭha hei cuan lang lai hnga maw? Nau nuar bang in kei i len tim cang. Maw lunglen aw, kei lawng tuar har in kan tiam kan phai ṭhen lo i ne liam riangmang hna kum le caan sau in kei lawng tuar har. Maw lunglen aw, kei lawng tuar har in kan tiam kan phai ṭhen lo i ne liam riangmang hna kum le caan sau in kei lawng tuar har. Kum le caan sau in kei lawng tuar har. Ah, bak ko. Na chin ṭha bak ko. Na thiam bak ko. Ah, kan far le he tin he kan hana he na kan au chung kum hnih kum thum sang e hla hi a fung in a thong in cun an sak cang lai te. Hi hi chungah hin hla zong ek kho lo hla thim zong nan thiam a thiam hrimhrim nan thiam i kanmah Laimi Chinmi chungah cun hi tluk i hlasak thiam miphun ca pum ai pemi kan farle nan um hi khi uar khi nan um taktak ti kha tuzan cu ka lung ummi te van in comment hna ka duh ve. Siseh tu cu donghnak lei ah kan kan puman nih se herhmi te ni kung chauhnak le te van kan ngeih piak selaw cu khawh cun kan tlang au ka kan lak te lai i hama sin upatnak he si herhmi te van tenh ta ṭhan ding van sawm a si. Miphun hna, kan miphun pin ral kan tu i Kawlram chung zong ah ral ai tu cuahmah mi cungah hin ral tuk lo ahcun atu lio dirhmun ah cun a ngah la. Hi chungah he chat tiah a ka kip i ral tuknak ah hi nu le pa u le nau hawikom hna fale hna phaisa lei in siseh thlacamnak lei in siseh thazaang peknak lei ngaihchiah lei in siseh an kan bawmtu vialte nan cungah kai lawm tuk kai lawm tuk. Kei cu ral tei ka duh. Hi ral hi tukum pakah tei ka duh. Tei ka duh caah keimah in timhtuahnak hi chat a let in kai zuam. Kai zuam. Tei na duh ve maw? Tukum hi cu tei cang hna usih. A nungmi Pathian kan sin ah a ummi vialte a chim cawk a rel cawk si lo. Tei a za cang. Tei ka duh. Tei hna usih ti kha a donghnak ah vun sawm na cah kan duh ko hna. Kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Si, tuzan, tuzing kan tlak awak cu vial a si lai i donghnak van khar ta kan duhmi cu tuzan hi kan biaruahmi hi kan lunghmui ngai i kan puman nih bia van kan chimhmi tete kha a biapimi lawngte a si tiah ka ruah. I raldoh kong te hna Zeitluk in dah hruaitu kan si zongah ralram a kal dingmi kan naule cungah kan thinlung put ding timi kong le mipi le supporter le zong nih raldohnak kong he pehtlai in khi zei ka ti la kan thinlung put a herhnak kong kha tampi a chim i experience nei bak mi si i thihnak nunnak ri a dirmi kan ralkap hna cungah zeitindah kan kar hlan awk a si timi kha a biapi tukmi si caah kan kan chim i cun CNF le CNA rianṭuannak kong ah hruaitu kong tete hna zong a tampi van kan chim i online ah a mit a var lomi a thei fiang lomi mi tampi nih tuzan i kan pumon bia hmang hin an thei fian lai i dothlennak le piantharnak an nei lai ti khi ka thinlung ah khan ka ruat i kai lunghmuih ngaingai. Cun tuzan ah hin mi tampi nih kut nan rak sam i nan i lawm taktak i Eh, update um ṭhan hlah unau chin. Um lo update cu hello ka aw chuak ma? A chuak chuak. Eh. Eh, update Okay, cu okay, si lo van chim kha. ta. Mm. Eh, vai ma lo. Thang Hei min in a lutmi kha mah khakha Puman coffee dinnak ah ti a khuasik tuk he. Puman coffee dinnak ah an van ti ma kha na kan remh piak kho hnga maw ti le akha update kan van remh ṭhan ta kan i lawm tuk. Okay, siseh, siseh. Kan lawm tak kan Victor, kan u Victor na van kuat mi si Thang Hei min in kan puman kha coffee dinnak ah coffee dinnak ah dollar 50 ka van kuat mi si ti kan lawmpi kut van beng seh. Se kan i lawm tuk tu bantukin kan pa le kan pu le dawtnak thinlung in kut a rak samtu hi nan um ṭheo tawn i hawi hlei khuahngal hawi hlei in khuahngal mi nan si kan i lawm taktak Pathian thluachuah pe hna seh. Si tuzan kan tlang au cu hi vial kan van donghter ko lai i tuzan i kan bia rak ngaimi caah cun tampi dohthlennak kongah nan mit a var lai i au khuan lawng si loin thil sining taktak ah khan kan lut kho cio lai ti khi ruahchannak ka ngei. Siselaw hi vial in siselaw kan zapi tein rak kan zohtu mipi hna mang thau chun thau tinak ah orle ban te thlir selaw bye bye kan van i tuah hna lai. Kha live ko.